Charai to tabuk sak jora tei 25 bosor. 25 na 26. Tam bo mungsa kamo? Sanjoy. Sanjoy, Sanjoy. Nong ne khotona, nong ne kho. Kaji ya khana le. Sikla sa. Bagai hai ke bahai. Bo chalai hwnle, uklok sada hwnle, hai de. Bo chalai ya sa. Bo chalai ya, thang thang. Bo kolok kana. Omor si bai, bokhorok rok sar thangbai jang to gari tola kalai thang, gari chaka tola. Thing to hospital o khor mani thang, hospital thang nai mani omtwi mani. Musu se toro bo okra se thwi. Kitam khani no abo sor se hingke ba. Uklok kanai si uri thang khe ba. Bisir ba u kanai rok dukhu man. Uri ter mai bole. Chalok nai khe. Chalok nai khe kisa kisa dukhu man kha. Nge bole helmet. Ukil ni mung joma ya kho kai ta. Tiprasa da. Tiprasa kai ro mo kota. Abo ko koroni. Sengke to patano di bung se pogoi thang. Wansa da. Tiprasa. Ukil wansa. Ukil khe to wansa. Borno bwjala nang nai kota. Kisa tamo bai nang tongo. Ni jora ang asuk fan tola tongtwrwi mungsa kutla bolo buti tuli tong. Sai jama nang kota hai tong nang kaya. Ang Abo ko koroni. Sengke to patano di bung se pogoi thang. Wansa da. Tiprasa. Abono rang puisa bo kwrwi ba, o tamo kam kaj khainani. Rang saka song tang tang khe de. Belai kheno kha khammani jora, chini ekdom kormi kaham, chini Sanjoy Debbarma. Chini sikla juwan, matro boni 32 bosor wngkho, bo sikla kaijak kho, chini active worker tongmani, bo tini chini tono yakalangkha, bo gari accident wngwi 8 tarikho thwikha, belai kheno chwng kha khamkha, tini chwng oro boni poribaro chwng phai malai phaikha, chini party torof theke ba sorkar torof theke je wansa ang chubanai, chini loge tongo chini oro chini AGS Mongol Debbarma, chini youth ni secretary GS chini tongo nini Shukla Charan Noatia, tei chini block chairman, tei chini division secretary president, tei chini Amit Debbarma central member, chwng tini oro phai visit khai phaikha. Chwng saimano mahai sikla rok belai kheno chini mang samung kaham nango. Chwng bono kaisa chini ekdom kaham kormi chwng kwmakha. Boni jotono chwng kha khamjak. Chwng boni bang surinai, boni poribar ni bang chwng surinai. Jate bo boni apta kaham khe tongthung. Omo hai kwbangma chini sikla rok, je chini samung tangnai rok, chwng kwmani bagwi chwng belai kheno kha khamkha. Chwng jotono suri lainai o jorao chini Sanjoy ni poribar no chwng boni uklok ma bachanai. Chwng khna khe boni tei boni takhuk bukhuk tongkho, boni buphayung tongkho. Chwng borokno ma chubalainai tei joto oroni para ni borok rok phaino ang koinai jate o jorao borok jotono borokni uklok bachagwi chwng borokno kha kham chwng bono hambai ma rwnai tei Isorno ma surinai jate boni poribar rok haino thinango kaham kwrwng tongthung. Tei chini party torof theke, chini IPFT party torof theke je mansak chwng bono chubanai. Hambai. Belai kheno hambai. Tini hai salo belai kha khammani ma saklaio. Tamni bagwi hwnba chwng tini Uttor Joynagar Jirania block ni bisingo kwlaijak. O jagani takhuk khoroksa Sanjoy Debbarma, chini belai khlaiwi kaham worker IPFT ni, boni accident wngmani bagwi thangnai 8 tarik August 2020 o swngcharno yakarwi, chwngno yakarwi thangjakha. Tei chwng tak bini nukhungo phaiwi visit khlai phaijak, boni guardian, boni jaiti masa bai bonsong bebak rok bai kok salai tonglaio. Tei o elaka o chini je workers rok tongbaio, borok bai chwng phaiwi tini hai jorao chwng bongni dukhu kostoni kok khna phaikha. Chwng Chwng obo hai khe chini o tinini phaimungo chwng kaisa kotorma team, chini borom gwnang Mebar Kumar Jamatia, Tiprasa Hamkrai Montri tei bolong bedekni montri, tei chini party ni bo General Secretary, bini netrite ang sak baithang, chini Sukla Charan Noatia, chini Advocate Amit Debbarma, Jiten Debbarma, obo hai khe chini Subhamoni Debbarma, teibo leaders rok o kamini tongbaio, o amchaini tongbaio. Chwng bongni nukhungno je mansak chubanani bagwi chwng borokno kok rwkha. Bongni tinini salo nangmani tei bwskangni salo nangmani chini party ni torof theke tei chini government ni torof theke chwng chubanai. Tei bongni je sraddho khlai phuru rogo chwng je mansak chubanai, obono karibo alada kunu special chini ri manmarok chwng government ni torof theke rinai, tei bongni nukhung bai chwng jogajog khainani bagwi specially chini block chairman no daityo rikha. Chwng belai kheno kha khammani bisingtwi o nukhungo haino hai chwng visit khlainai yakoi chwng bongni chubamungni bagwi kok salaikha. Tai chwng bwskangni salo koboknani muchungo chini sikla bebak takhuk tei bukhuk songrokno bike rok chalok phuru, gari rok chalok phuru kisa huskai chalok jabaidi. Tamni bagwi hwnba bike chalok thani o, gari chalok thani o belai khlai speed khai chalogwi control rok wnglai maya. Hai khe jekunu incident gotiman bagwino chwrai kaham kaham, borok kaham kaham kwbangmano thwi thangjabaio. Aboni bagwi chwng koboknai jotono kisa control o tongjabaidi. Emne se lockdown corona virus no twi wana chintani jorao obo hai khe bwsarok kwmaui chini takhuk songno kwmaui chwng belai kha khamlaijak. Tai bwskangni salo jate chwng obo hai kwtal khlaiwi khoroksa phano accident wngwi thwiya twi tei mungsa dera koro wngwi thwiya twi chini sikla chalai tei takhuk bukhuk song bebakno kisa kusungjakdi hinwi chwng party ni torof theke bo koboknani muchungo tai o nukhungno khairokmung rwnani bagwi jotono agugwi phaijadi hinwi koboknani muchungo. Hambai. Belai khe hambai. Tini kha hammani bisingtwi khlaiwi chini Jirania Division Committee ni bisingo, Jirania RD block ni bisingo chini Uttor Joynagar o, Uttor Joynagar kamini chini sikla sengkrak chini IPFT ni chini takhuk Sanjoy Debbarma, bo thangnai 8 tarigo oro Jirania o bike chalogwi thangtani o malkhung bai thutaiwi bini langma chokha hinwi khnakha. Belai khairok susu borokni nukhung hai khe borokni family. Abono khobor khnabai chwng chini party ni wngwi chini borom gwnang Sir Mebar Kumar Jamatia, IPFT Central Committee ni tangphang, boni leadership o chini borom gwnang Sir Mongol Debbarma tei IPFT Central Committee ni chini borom gwnang Sir Amit Debbarma tei chini Jirania RD block ni chini BAC chairman tei oro division committee ni joto adong rok bai khlaiwi tak sarik jora o chwng phai sokphaikha borokni nukhungo. Tini o nukhung visit hai khe borokni sajla tongmani, sajla kwmajakmani, boni bupha bai bo chwng malai kok salaikha. Belai uanama swngcha hai khe ba kirima swngcha. Salbrum omo hai khlaino chini dophani bisingo, siklarokni bisingo specially bike chalogwi omo hai accident wngwi tongmani no. Belaino tinini o nukhungo chwng phai malaimani bisingtwi khlaiwi hasteni joto chini sikla chalai songno koboknani muchungo. Tini buma bupha aswk khe kha tongwi tongo, hai khe ba borokni bwsa bwtwino twi kwbangma imang tongmani. Phiya ba omo hai accident wngwi langma chogwi thangkha hwnkha hwnkhe kwmajakmani yagulo belaino imang koroi thangmani hai wngo. Aboni bagwi je thangnai ba thangkha, borok wngwi achai phaimani salsa salsa ma thwinai. Hai phano chini je lifestyle, hai khe ba chwng malkhung chalok thani, bike chalok thani o kwbangma siklarok tabukbo omo hai alert wngya kho, hai khe ba socheton wngya kho, borokno koboknani muchungo, hai khe ba borokni parents rokno chwng omono ang koboknani muchungo. Malkhung chalok thani o, bike chalok thani o chwng belai alert wngnani nango, tei chini life no chwng safety khlainani nango. Driving khlai thani o onek chini nok nukhung hai khe ba takhuk bukhuk ma phani podre por imang no mwkthang swnamnani bagwi je uansugwi tongmani abo accident wngkha hwnkhe langma chokha hwnkhe belai no borokni nukhungo kha thwi thango. Omo hai bwskango jate chini siklarokni thani o chwng life no save khlai manani bagwi tei nok nukhungni buma buphani imangno chwng mwkthang swnam manani bagwi ang jotoni thani kobogo tei borokni nukhungni tongnai tabuk borokni nukhungo bo chwng party ni wngwi chubanai tei amchaini lukurokni wngwi bo chubachu khlainani bagwi ang jotono no kobongmung narwgo tei je kwthang tongnai borokno chwng khoroksa bai khoroksa ma hamjak lainai, ma chuba lainai, obono chini dophani thinangni lama hai khe ba samung, obo chini naharmung, chwng khoroksa bai tei khoroksa ma chuba lainai, abono ang jotoni thani kobogwino chubanani bagwi jotono amchaini lukurok khasi bwskango agugwi phaithung hwnwi ang jotono kobogwino aswkno jotono hambai. O kaka, o thwinai khe nini tamo kwlai? Thwinai to ani angsala okra. Hinkhe bo, bono tabuk joto kisu nokni okra hisabe joto jaga thango, joto jaga ko bono kisa nukhungo bo porichalok khaima hai khai tongo. Hinkhe bini kaisa sahos tongma hai bo, power tongma hai bo tongo. Hinkhe bo tabuk program o gan rwchabo hai khe bo chwngno motamuti choli ri tono. Hinkhe chwng to motamuti choli maya. Hinkhe aboni bagwi bono no chwng asai tongmani ba okra hisabe. Hinkhe tabuk buphiyung to aswk sachuk maya kho. Aboni bagwi ani bwkha kha khamwi tabuk ani bwsa okra kwmajakmani bagwi ang kunu sana moto se kwrwi khe abo hai wng thangkha ta. Boro thangmani bo omo hai. Hinkhe omo wngkha bo thangmani karon wngkha obo hai o kwtal Monmohon hinjaknai bo bike chaloknai bini Kalabari bo bo wngkha tongnani tamo bono basement. Basement tongnani bagwi bono batijak. Hinkhe bo wngkha joto Kalabari, Bolabari Sinung area ni jotono bo mang hati khaio, bono joto kisu sinai. Aboni bagwi bono twlang thang paikha borok, twlang thangwi o Monmohon chalokha gari, bike, bo ukulugo kaui thangwi aro Kolabanga thangwi accident wngwi kha, gari pherajakmani kok ta. Hinkhe ang to hospital thangwi nugwi mani se kok se. Nini nogo khorok bwswk tong nogo? Hinkhe ang nogo to bahan kusu masa, bo to kaijak kha. Ta buphang kusu masa torogo aswk no ta. Bumung tamo thwinaini bumung? Thwinaini bumung Sanjoy. Bwswk rok khna boyos? Boyos 32 bosor. Tabuk nwng tamo mungsa swk? Hinkhe ang tabuk to naio sorkaro tamo khaiman maya sahajyo, bwswk jora twi chubai man, aboni bagwi ang onurodh khaio ta. Bongni upore no joto kisu barjarwi tong tako, tamo khaiman maya. Hinkhe bongni bagwi to bo buhut no khatok langma hai. Hinkhe bo joto jaga no motamuti khap khaikha. Khaiya bo hwnwi maya bono, siniya bo kwrwi. Bo omo hai wng langmani jorao bo tabuk langma kwmai thangkha. Nini oro kebo chubanani hinwi ba kebo montri rok, abo hai minister rok phano phaikha? Minister rok chubamung to kebo to phaiya, tabuk no phaio. Hinkhe miya phaikha eko block chairman song phaiwi borok chubamung sanani saka. Tabuk bo montri nongni nogo phaiwi visit rok Tabuk to bo montri hinkhe Labour Bhavan Jamatia bo ang to nukya kho siniya. Tabuk nukha sinikha. Hinkhe bo phaiwi tabuk bo chubanani kok sawi tongo ta. Omorokni bade tai kuno party ni borok ba kebo obo hai chuba phainani hinwi kok? Onno party ni borok to kebo phaiya. Ang ani oro sabo phainai ba onno party kebo phaiya. Ta bo party hinkhe o party ni phaio taisa phainsa. Bo party? Nwng khe bo party ni? O party no tong le ang. Ha? Ani bumung de. Bo party. O, IPFT ni ta. Nini bumung khe? Jatindra Debbarma. Parani bumung? Parani bumung Somprai Sadhu Para. Ha? Corona hino? Nwng to corona ya na bole? Hwnkhe ba? Doctor rok corona hinwi tini jotono chuti rwbai kha, hospital pura bondo khainai. Oh. Kosto mosto khai ma chobla si. Bo din to ba? Tini no tu. 21 tarik bo ta. Hwnkhe ba nwng bwtwrwk rwkha, bwtwrwk kha. Ani mam ni bwsla khaisa. Amo hwnwi na thumya ko. Khakla bai bokhorok. Hwnkhe ba onno phano tongna mang kha bono, oro bai tong khla ble. Oh, bo khai dong. O bo agi thub langka oro hai thub. Sorry. Phai, phai, phai. Nwng tei kaham khe check up ma khlainai khe. Tei tlangnani. Bo se gwnang tongkha, khungkhe hoble. Boni obo hoble ano. Pressure nai di. opinion tongo. Plain CT study of brain reveals no significant abnormality. Tar mane chwng je kisa bujima mote khe serious kuno kwrwi ta. Tei tamo sai? Phunukna nango. Naina nango. Opinion no borok obo. Obo hai ta. Plain CT study of brain reveals no significant abnormality. Uttor Joynagar, chini Monmohan Debbarma, bo bai Sanjoy Debbarma, borok bike bai thanglaimani, borok thik Jirania gandaro bike accident wngwi chini Sanjoy hinkhe to thwilangkha. Tei chini Monmohan khai tabuk kaham no, bo hospital ni tabuk sok phai doro, aphano boni sori thik wngya kho. Belai uanama swngsa, belai kheno tamjani hai wngkha ang niji oro. Tini Monmohan Debbarma ni Kalbari tongmani. 13 tarik wngna tongmani, tabuk bo postpone ma khaisinai. Bo to kaham khe hamsokya kho. Borok kwnwi chini belai no kormi kaham tongmani. Bo ha dophano twi belai borok uansukjak. Ha dophani bagwi borok belai samung tang tongmani chini party IPFT dolo. Borok tini kwnwi accident wngmani pore o khoroksa jan harikha. Ta Monmohan khe kwthang tongkho. Chwng boni bagwi surinai. Tei boni je bithi watwi paiyani bagwi chwng je mansak chubanai. Abo ang koinai chini siklarokno bahaino chwng belai khe hus khe ma cholainai. Chwng tongphuru, thangphuru, chaphuru, hingphuru, jate chwng bahaino carefully thangkhe chao. Aphano obo to accident wngkha, belai durbhagyo, belai khe kwpal hamya. Tophano chwng kok kaisa tongo nini, "Prevention is better than cure." Chwng chetona tongkhe kisale banchio. Abo chwng belai careful khe ma tongnai. Chwng uansugwi cholaphera ma khlainai. Tini oro Joynagar area ni borok rok ang jotono koinai. Chini tabuk boroni jora bono chwng sahajyo ma khlainai. Tei Monmohan ni Kalbari wngna nai tongo. Chwng nukha oro nini arrangement rok khaijak. Kintu bo ta postpone ma khlaisinai. Abo wngwi phaidi chwng jotono bono chwng boni bagwi chwng suri lainai. Chwng boni bagwi je mansak chwng luku chini protibesi parani borok rok jotono chwng boni bagwi surinai. Chwng teibo khnakha bo kisa tabuk absent mind hai wng tongkha. Bo shock wngmani bagwi, accident wngmani bagwi, tang khe bo boni close friend khoroksa Sanjoy, bo to thwilangkha. Abo belai shock wngkha na. Tak phano bo kisa boni normal o bo phaiya kho, chwng nukha. Bono chwng teibo kaham khlai, bono chwng chikitsa ma khlainai. Tei kaham doctor ma phunuknai. Tabuk hwnkhe chwng saimano jotono corona virus ni wngwi o situation no belai kheno uanama swngsa. Chwng khnakha bono onek borok kirijagwi doctor akorok corona virus de manjakno hairok hwnwi uansuk lai borok daiteno twi phaikha hospital ni. Abono chwng koinai, chwng je mansak chwng oro chubalainai. Chini party ni oro chini ani AJS Mongol tongo, chini Amit tongo, chini Sukla tongo, tei chini block chairman Subamoni bo tongo, tei chini Jiten tongo, joto chini oroni parani borok rok, chini takhuk bukhuk rok no ang koinai, chwng phaidi jotono o Monmohan no chwng kisa chubani bagwi chwng uansuk lainai. Hambai. O kaki nini bumung tamo? Onomala Debbarma. Tamo wngmani o je abo? Bwsa de accident wngmani. Biyang thangwi accident? Bini kaijaknani dress nahna thangtani. Sabo bai thanglaimani? Sonjoy bai. Sonjoy hinkhe tamo wngkha? Bo khe derakha ta. Thwikha na? Hinkhe tabuk bahai nini bwsala wngkha? Ani bwsa bo tabuk wngya phano bekereng bangora tisai maya, khaklap sajago, hwnkhe bacha khai bokhorok mihimjago ta himaya. Buphuru Kalibari tongmani bini? Kalibari ta phaini busi batta 13 tarik tongmani ta Ingraji ni. Khaimaliya tei ko maheng thangkha bai bo. Bo para khe nini bo? Chini para khe Sombrai Sadhu hwno. Joynagar. Hwnkhe nini bwsalani bumung khe? Monmohon. Bwswk rok wngkhana boyos? Boya 30 rok da kakhna se do, 29 rok da. Biyan kok khna bwrwi le. O engo somoni digini doron thota hin. Ai ta. Belbari. Belbari. Chwng nai je bujiman mote bo report o hamya phano kwrwi.